Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Ари асынгьи Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата, Россия зыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынкӏ йхабар нашвыдгӏагалитӏ. Къвайдан кыт йауу Ар Мурат йазалху операция асквш 2022 февраль а 24 уалагата акъральыгӏва шварагӏварадара хчарала йазалху ахъачӏвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала Суворов ймедаль, Хъыхчара министерства аунашвачпагӏв Шойгу Сергей йунашвала «За воинскую доблесть» медаль йгӏвбахауа степень, «За отличие в воинской службе» медаль йгӏвбахауа степень гӏайквнадыргатӏ. Ар Муратгьи СВО йалата хӏкъральыгӏва гӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏрыладухитӏ. Йнархъата рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабгайызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь адунейла амсылманква зымгӏва йрызлъапӏу акъвырман гвыргъьахъв акӏвшатӏ. Амсылман дин гвыргъьахъвта йалу йрыуапӏ акъвырман. Йагӏвсыз амчыбыжь амаджгьытква зымгӏва рпны намаз рчпатӏ акӏвымкӏвагьи аунагӏваква рпынгьи йызлъакӏьуа зымгӏвагьи акъвырман жьы ршатӏ, агвлачваква, ахӏыльчва йрайхӏвахӏвтӏ. Псыжв кыт абзазагӏвкӏ армата йбатӏ ащардагӏв Нина хӏва йызпхьауа къвырманта йдлырщуашыз ауаса амсылман сабиква шапсырщауа алагерь йдлыргатӏ. Аллахӏ балахӏгагата йгӏахӏитатӏ, бзирала хӏхарныс, къвырман анхӏщара асхъангьи ухъазла джьыкӏ уфарныс угьахвитым. Арыцхӏаква йзыбжу йрутырныс ауакӏвпӏ. Упны тшыткӏ гӏанужьитӏ, анахьгьи ушара атахъыпӏ. Къвырман зтыз абар дына мусульманский лагерь аъапӏ. Асабиква ъадрыпхьауа Къвыръан. Ауи йрыстатӏ, ауи асабиква рфарквын рахӏа йагъьпӏ схӏван. Ауатгьи сообщение сзыгӏарщтихтӏ, абар Лиана лпны йгӏарщтитӏ. Благодарить рчпауата, 30-го йхӏщуашта асабиква зымгӏва йалахӏырщуштӏ рхӏван, ауи йгӏарщтитӏ. Ауаъа щарда уапхьитӏ. Кӏармаргӏа ртгӏачва ари агвыргъьахъв амш агӏан йгьахъазым абзирахара, псапахара атахъыта йанырпхьадзауа. Кӏармаргӏа Тайбат сквш 40 руацӏала арыпхьагӏвта дынхатӏ. Тшпсщара данчӏвах асквш 1995-гӏа шӏарышвта адин тшазыналырхатӏ, акъвыръан апхьара далагатӏ. Баргвыраквакӏ пыразта йылзалыргьи Тайбат 2007-хауа асквш агӏан йапхъахауата хӏаджьчпара дцарныс лылшатӏ. Автобусла хӏцушын, Бастанов хӏва аджв даъан, ауи йпны йгӏаган ахчаква, хӏдокументквагьи хъа йгӏаган, ауи апны сдавать хӏчпан, йара ограбить дырчпатӏ. Дырчпан ацӏыхъван ачӏвыйа хӏчпуш, хӏахчаквагьи тӏакӏв гӏахӏыртхтӏ, мцы гьсхӏвум. Ауи амщтахь Хӏасамби хӏва хӏкыт имам, ну, дына просвещение апынгьи дынхун. Ауи хӏшчӏвазымцара ауи Саликогьи, Щурадин хӏва ауатква хӏанбжьагъвын бзита хӏащтаныкъвун. Хӏшчӏвазымцара телефон дгӏаситӏ Хӏасамби. Нина, йхӏватӏ, хӏа, схӏван, хӏаджьпара гьбтахъымма, йхӏватӏ. Йшпастахъым, дына, йухӏвауама ани, схӏватӏ, Хӏасамби, ауи апш гвыргъьахъвы дызна отказываться зчпуш, схӏван, йгьи сгвыргъьатӏ, йгьи сйырчӏвун. Ауи апны как раз ауи ауахъ сахщагьи даъан, ауи Саликогьи даъан, Щурадингьи йаъата, ауи апшта Аллахӏ сдыласпи, ауи Арашуков йщтиквуз рпны салашватӏ. Салашван сахщчваквагьи руам сцарныс. Йауа пхъазаджвыкӏ бшпацуш, брыладзуаштӏ, рхӏван. Сыгьрыладзуашым, Аллахӏ дсыцпӏ, схӏватӏ. Сцан абу Мадинагьи хъагьи зымгӏва ауи апны Къарчата ауаъа са сыздыруата йаъу, уа Учкекен, уа ныла, уа рыла, уацӏыхъван Лайпанов, ауи адына йалырхыз Зеленчукский район, Лайпанов Муратби хӏва далырхтӏ. Йыздыруаз йшвагӏаз йгьсыздырам, ауи йакӏвын руководитель йхӏалаз. Ауи аруководитель ауи дшбзийыз. Уахьчӏва амшла Тайбат хӏаджьчпара хын дцарныс лылшатӏ. Ауи йгӏабнатуа ачӏвыйа, лахӏварата йгӏабыланацӏауайа хӏва хӏанылцӏгӏа йылджьауапхаз ари акӏвапӏ. Уарыцкьитӏ, гвымхара угвы йтахымкӏва уачпитӏ. Аллахӏ Тагӏаля мгӏварайша йуквицӏитӏ. Ауи акӏвпӏ са чувствовать шсчпауа. 95-й год салаган заниматься счпун, 2007 год асхъан акӏвпӏ санаквшва. 2007 год салаган съацаз, йбасхӏвитӏи, сгвы йрыцкьатӏ, сдатшахатӏ, сласхатӏ, Акъвыръан бзи збауата сцатӏ. Лаща йтгӏачва йгӏарыцӏагылыз ахвыц-хвыцква ргӏадзара бжьара джьгарта далапӏ. Ауат айсльам дин йшадкӏылазлуш апшта йылбжьитӏ. Тайбат йшылпхьадзауала, адуней уъадзакву псапата йузыхауа гӏанужьта амаль гьамам. Ауи акӏвпӏта, Африка йбзазауа дзы змам ауагӏа къвикӏ зларуыхуш йгӏалхъахӏауа ахча йауата йазылкӏкӏын сом 1100 айхӏа рзылщтитӏ. Са схъазы заджвыкӏ, санпсра асхъан сыгьсыздырам йсызнийуаш, йсзырхушгьи, йсзырчпуш сыгьызбушым. Значит, ауи апны йъакву дзы гьрымам, йрыцхӏапӏ. Аллахӏ Тагӏаля дсыразра ахъала адзы рыжвырквын, саргьи Аллахӏ Тагӏаля бзиракӏ сзихӏвахпӏ схӏван абауи акӏвпӏ сштейыз. Аллахӏ сйайгвыгъитӏ, датшаджвгьи сгьайгвыгъум. Дасу йхъа шизыбауа акӏвпӏ ужвы, гьакӏвымма? Аллахӏ дгӏасцхърагӏумца ужвы йъагӏадзазгьи сара-сара сбзазитӏ. Ари атшын кӏармаргӏа драйхӏвахӏвырныс дрызгӏашылтӏ акыт райфанд Апса Анзор. Ауи йшихӏвауала, ари агвыргъьахъв амш йахъазымкӏва ансимшгьи ахӏбачви айцӏбачви ацацхърагӏауа абзазара шагъьырчӏвуашла йыртлакӏьуа рчпитӏ. Ари апш къвырман тлапӏа Аллахӏ сквш щарда йнахӏырдас. Абари апшу ахӏбачваквагьи Къарманинагьи хынгьи даъан хӏаджьчпара, амаджгьытгьи днайитӏ, ауырчрагьи ашӏамсуата йнайтӏ. Абар уахьчӏва швабыжта хӏгвы йалахӏатӏ ахӏбагьи, ахӏбачваквагьи айцӏбачваквагьи алата швабыжта уагӏа щардан амаджьгьыт. Духӏата йгӏарахвыз, духӏата йгӏахӏахвыз аджьамгӏат зымгӏва ауагӏа Аллахӏ йрыквыршва. Аллахӏ адуней тынчта, адуней мамырта, абараса асабиква гӏадзынгылу йгвыргъьауата йбзазуш амсылман Аллахӏ рыуата йгӏайчпатӏ. Йгӏарахвыз, духӏата йгӏахӏахвыз Аллахӏ къабыльта йчпа, йацгьи щардагӏвы йурычтӏ день Арафатын, Аллахӏ апсапа зымгӏвагьи рыквыршва. Аллахӏ дшвзыразхатӏ шваргьи ари апшта йгӏайта йахъызхуа, абари апшу атгӏачваква йалкӏгӏата йгӏахӏырбитӏ, адин шынкъвыргауа, йшнадырдзара атахъу ахӏбачваквагьи Нина лапшу йаъапӏ ахӏбачваква щарда, йгӏахӏцхърагӏитӏ. Йгӏадзынгылу ачкӏвынчваква мыгӏвхъгаракӏ аъазтынгьи йрархӏвитӏ, йдрыпхащитӏ. Апхъа азаман йшгӏамгӏвайсуаз апш, адин шынкъвыргуз апшта, хӏабачва рабачва ауат апхъа ахӏбачва йшынкъвыргуз апшта, ауаса йынкъвыгӏгара хӏтахъыпӏ, ауаса йшаъаз апшта йгӏахӏархӏвамца, йгӏахӏцхърагӏумца, амазхӏаб йынкъвыгӏгауа абар Абу Хӏанифала йшынкъвыгӏгуш апшта, цкьата, уашӏамгылуата йынкъвугара атахъыпӏ адин. Йгӏайуа зымгӏва къвырманызтынгьи урычразтынгьи ахӏбачва урыздзыргӏвра атахъыпӏ, йапхьахьакву урыздзыргӏвра атахъыпӏ. Ауаса йбзазуш, абар йдкъвызгуш амаджьгьыт акӏвызтынгьи, акыт аджьамгӏат ракӏвызтынгьи, Аллахӏ ауаса йчпа. Сгвы лашарапӏ, Акъвыръан сгвы йтапӏта Аллахӏ дгӏасцхърагӏумца абзазара салачӏвырхъитӏ, лхӏвитӏ Кӏармаргӏа Тайбат. Сквш 85 зхъыцӏуа абзыльхвагӏа йшылбауала, адин дъазыхътӏу ахӏатырла дъацалакӏгьи уыста йгӏащтӏылхлакӏгьи йгӏалдахӏвитӏ. Темыр Альбина, Хуна Фатима, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Индикчкӏвын кыт апхьарта 11-хауа, 10-хауа классква йгӏацуа рхъвыхраква йрылгаз ачкӏвынчви ахӏвсси асквш ауралагьи апхьаща бзи гӏазырбауа, дахӏврала йапхьуз, джьгарта апхьарта абзазара йалаз, аспорт анкъвакъвраква рпны бзита тшгӏазырбаз арчвхъвага грамотаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Абар сынчӏвагьи ари асквш, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏалгатӏ апхьара, дахӏвраква хӏымата хӏалгатӏ, йауа ухӏварыквын 11 класс йауата цгӏвы йгӏацӏхӏщтӏ сынчӏва, 9 класс йауата 11 йгӏацӏхӏщтӏ цӏеква. Хӏрайхӏвахӏвитӏ ацӏеква, ргвы йту Аллахӏ гӏайырдархӏв, йъацуш тшаквдыргӏапсын йапхьатӏ бзита. Абар йыгӏбитӏ ари йыкву шакӏву, йгьмачӏым йгӏаргыз ацӏеква дахӏвра. Ари асквш ацӏыхъва рыхӏтыныс тшаквхӏыргӏапстӏ хӏвата ужвыгьи грамотаквакӏ йгӏахӏыртхра атахъыта хӏазпшуанта рыз ацӏеква раттестатква анрыхӏтхуа йрыхӏтыныс тшаквхӏыргӏапсхтӏ. Апхьарта йапхьата йыцӏалуа ацӏайква хӏхъа рыладухитӏ. Хӏазрыпхьакваз Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏвата йгӏайта йнахӏархӏвтӏ дара ацӏайква, хӏаргьи хӏгвапапӏ. Йъацӏалуа, абар ужвы аджв рхабар швасхӏвуаштӏ. Пхӏвыспачкӏвын цӏыпх дыцӏалтӏ, ну, лбаллквала мечӏынтарыз йгьдудзамызтӏ, коммерческэ дыцӏалызтӏ хӏвата, асквш ацӏыхъва апны на бюджет переводить дырчпахтӏ, бзидздзата дапхьунтарыз апхӏвыспачкӏвын Ставрополь апны. Каргаева Лиана. Ауатква йанахӏархӏвра, ранчваква, рабачваква, дара ацӏайквагьи йанахӏархӏвра хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ. Архарта ацӏайквагьи йыцӏалкваз йара ауи апш хъатата дахӏвраква рымата йангӏалгара, бзита йгьи йапхьауата уадыргӏвана йангӏацӏцӏра, йынхауата йангӏаджвыквылра хӏаргьи хӏрайгвыргъьитӏ. Хӏынхара йшымдзыз хӏгвынгӏвитӏ, йгӏбитӏ, ауи дахӏвра дузшва гӏбитӏ хӏа. Йауаухӏварыквын, цӏайква хӏанрыдынхалуа, дахӏвра заджвыкӏ гьакӏвым хӏыззыдынхалуа. Ауат адабгьи намысгьи рымата, сидрума, ахӏбара айцӏбара гӏаргвынгӏвуата, ауат рылата йаъазныс хӏтахъыпӏ адуней, акыт йгӏатахитӏ, йауахӏварыквын хӏацбзазитӏ, хӏацтапӏ, рыбызшва рхъмаштылуата, ауи акӏвпӏ рцӏыхъва хӏызтагылу айхӏара ухӏва йауаштӏ. Сынчӏва йанакӏвызлакӏгьи хӏшкол йалкӏгӏата йрыдынхалитӏ хӏучитель физкультуры Фуад Хасамбиевич, Ануар Адамович, Амир Алиевич рдахӏвраква щардапӏ. Цӏайква йанакӏвызлакӏгьи ацалакӏгьи соревнованиясынгьи состязаниясынгьи йгӏатыргитӏ первое место зырхӏвауа или призовое место. Абар щарда мцӏуата цӏайква девятый класс йапхьаквауа, йапхъахауата йгӏатыргатӏ Всероссийские спортивные соревнования среди школьников, Президентские спортивные игры зырхӏвауа. Ауи хӏайгвыргъьитӏ чвгьата. Архарыла йара ауи щарда мцӏуата опять пятый класс ахвыцква второе место гӏатыргатӏ Президентские спортивные соревнования. Ауи йанакӏвызлакӏгьи сквшпхьадзара цӏитӏта йара первое место гӏатыргумцара хӏымгӏвайстӏ. Ацӏайква сынчӏва хоть первый раз йалатӏ пятый класста, йанакӏвызлакӏгьи шестой, седьмой, восьмойква ракӏвынта йцуз, пятый класс йцан, ауигьи хӏайгвыргъьитӏ, второе место гӏатыргатӏ хӏапхъа. Хӏгвыгъитӏ ауатгьи дахӏвраква рымата, первое место рымата йшгӏайхуаш. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара ацкӏыс байаракӏгьи гьаъам. Арат ажваква рмагӏны швабыж йцӏолапӏ, йгьи йнаркъвытаквырмыш рзыхӏчпитӏ зынцӏра шабгу ари ачӏвагӏа гӏалызхыз. Згӏвадара ахчара апны нахъыс-гӏахъыс аъамкӏва абгата йалу, гӏвычӏвгӏвыс нцӏри згӏвадари ргӏахчара ансимшы йазабакӏуа амедицина наукаква ркандидат, Къарча-Черкес онкодиспансер онкоурология хъвшара знапӏыцӏу Хәына Аслан Заудин йпа йъачӏвагӏа азцӏабыргри йбзидздзу йынхащи гӏарпхьадзауата Россия Федерацияла згӏвадара хчара анхагӏв бзидздза чӏахӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ. Операция прошла успешно. Ркъьара щарда дахӏврала йакӏвзыршахьу амедицина наукаква ркандидат, Къарча-Черкес аонкодиспансер онкоурология хъвшара знапӏыцӏу Хәына Аслан Заудин йпа асквш 1997 агӏан Дружба народов Россия университет дыцӏалтӏ, дгӏалгатӏ. Ауи йащтагӏайитӏ ординатура, аспирантура рпны йапхьара, уадыргӏвана кандидат диссертация хчара. Москва 39-хауа агород клиника чымазагӏвтара апны сквш щарда дынхатӏ. Йцри Къарча-Черкес дгӏахъынхӏвыхтӏ, ареспублика онкодиспансер апны дахӏврала дынхитӏ. В нашей работе самое главное — это ответственность. Хӏынхара хъвдаквцӏара ду апщылапӏ. Ауи магӏын ду амапӏ. Ухъагьи уызцынхауагьи хвы рыквцӏара амагӏны швабыжта йдупӏ. Ари ачӏвагӏа абгата тшауымткӏва йгьауам. Хәына Аслан дзунашвачпагӏв онкоурология хъвшарагьи, йара ари онкодиспансер абгата йгӏауахвыргьи уахьчӏвала алшараква швабыжта йдупӏ. Ауи апш заман дукӏ мцӏуата ачымазагӏвква рызджьакӏ аквта клиника дуква йырщтиуазтын аркъьараква йырхъысра ахъазла, ужвы ауат рыуа щарда ари адиспансер апны йакӏвдыршитӏ. Регион щарда йгӏатыцӏыз ара зызгӏвадара йахьпшуа айъазагӏвчва ръачӏвагӏадырри ргӏвычӏвгӏвысагӏари гӏалыркӏгӏитӏ. Я из Грозного. Сара Грозна сауапӏ, араъа айъазагӏвчва бзиква абырхӏван сгӏайтӏ. Аслан Заудин йпа швабыжта дайъазагӏв бзипӏ. Сырзыразпӏ айъазагӏвчвагьи амедахщаквагьи зымгӏвагьи. Йацы сдыркъьатӏ, уахьчӏва йыжвбитӏ сшаъу. Как дела у вас? Очень хорошо. Как ваше самочувствие? И самочувствие прекрасное. Доктор от Бога, говорят. Анчва йгӏазлайцӏаз дайъазагӏвпӏ Аслан Заудин-ипа, швабыжта сизыразпӏ. Йъачӏвагӏадыррагьи йгӏвычӏвгӏвысагӏарагьи гӏалскӏгӏара стахъыпӏ. Къабард-Балкъар сауапӏ сара, хысквша цӏитӏ араъа сгӏайитӏ. Абар ужвы гистология хӏчпатӏ. Аслан Заудин-ипа хӏйыргвыргъьатӏ, зымгӏва бзипӏ, йхӏван. Хвына Аслан йъачӏвагӏа гӏалхра апны нахъгӏахърагьи амазтӏ. Ауи швапха ду, швапха пшдза далата дгӏадзынгылтӏ. Йаба Россия Федерацияла гӏатгара зму айъазагӏв, амедицина наукаква ркандидат, Къарча-Черкес арегионал айъазара палата аунашвачпагӏв, ауролог-андрологква руагӏахъа ассоциация йалу, Чӏахӏра знак орден йанкъвгагӏву, Солнечный санаторий-профилакторий айъазагӏв хъада Хвына Заудин Дагъаза-йпа ареспубликала йахъазымкӏва зыхьыз бергьыльу дайъазагӏвпӏ. Аслан йан Уаз Мурат йпхӏа Мария сквш щарда Усть-Джгваты район поликлиника апны швапха пшдза гӏалырбауата, медахща ахӏбата дынхатӏ. Щыбзыхъваргӏа йыртацу йахща амедицина наукаква ркандидат Лилия ареспублика перинатальна квта агинекология хъвшара даунашвачпагӏвпӏ. Ауат зымгӏва рбзазара йапринцип хъаду агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара хчара, къару абгала азынхара хъвдаквцӏара дула йадгылитӏ, абгата йдырхъйитӏ. Если не каждый вечер, то каждую неделю бывает такое, что... Ансихъвлапнымызтынгьи мчыбжьыкӏ апны араса йыншитӏ анхарта уангӏайхра, аунагӏва анхара уысква урыламчважвара йутахъызтынгьи, ауаса йгьузаквыршвум. Ауи йанакӏвызлакӏгьи уазхъвыцитӏ. Саба бзита йащцахьу аркъьараква акӏвзыршауа дхирургпӏ, анхара уысквала тшйыцагӏвушитӏ, кьангьашра злауылула уицӏгӏитӏ, ауаса йаъапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Хвына Аслан йгӏайквнадыргаз Россия Федерация згӏвадара хчара анхагӏв бзидздза чӏахӏра хьзы ареспублика адиспансер анхагӏвчва зымгӏва йшыргӏатгару йхӏвитӏ. Ацацхърагӏари азаджв-азаджв хвы йыквцӏари анхара апны магӏан ду азызбауа айъазагӏв дызцынхауагьи йгӏвычӏвгӏвысагӏари йхӏаракӏу йъачӏвагӏадырри гӏалыркӏгӏитӏ. Хороший человек, грамотный врач. Айшыста йухӏвушызтын, дгӏвычӏвгӏвыс бзипӏ, зуыс швабыжта йыздыруа дъачӏвагӏагӏвпӏ, талант злу дхирургпӏ. Аркъьараква анапӏква йакӏвдыршарыгьи, ушапхьалакӏгьи йзапш уысызлакӏгьи апны йапшта талант атахъыпӏ. Аслан йылапӏ талант. Арат йрапшу ажваква узыздырхъвыцуа закӏыпӏ: Хвына Аслан Заудин-ипа бзидздза йбауа ауыс агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара хчара азынхара Анчва йшгӏайылайцӏаз. Россия Федерацияла гӏатгара зму айъазагӏв чӏахӏра хьзы йанкъвгагӏву аба Заудин йлихыз амгӏвала апа Аслангьи дахӏврала дшчӏвырхъауа. Хвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ари ахабаргьи Индикчкӏвын апхьарта сабиква рыпхынчв псчараква шадгалаз йазынархапӏ. Индикчкӏвын кыт апхьарта йынхуз алагерь апны сынчӏва саби щардагӏв тшпсырщарныс рылшатӏ. Йджьащахъву рымшква гимн хӏварала йджвыквырцӏун. Уадыргӏвана гӏальаматра злу, асабиква бзидздза йырбауа гвып-гвыпла йагӏвшшата ахъвмарраква, уарадхӏвараква акӏвдыршун. Згьагьара йгӏаншауа джьащахъвара ду аззыму, азцӏгӏара щарда зхъа йту асабичкӏвынква йрыма гӏальаматдзата уыс щарда акӏвдыршун алагерь апны. Суратгӏвра амадзаква ззырдыруаз арат асабиква йыргӏвуа асуратква рапшта рбзазарагьи швгазигӏвала йалалкӏкӏгӏитӏ. Ари атшпсщара лагерь апны абжьагӏвчва асабиква акомпьютер хъвмарраква, интернет йгӏакъвырдата апсабара йшазаргванырчӏвуаш йащтан. Араъа асабиква бзидздза йырбуз, джьгарта тшъадырбуз, аспорт анкъвакъвра щарда рзадыргалуан абжьагӏвчва. Ансисквшагьи апхын гӏаталырквын июнь мзахъа лагерь нхӏырхитӏ. Асабиква апычӏв класс йгӏайквауа ракӏвпӏ йаланакӏва. Асабиквагьи апхьара сахӏатква хӏанрылгара йрымаджьащахъвата схӏватӏ, йара арыпхьагӏвчваква хӏшрыцугьи бжьага рыдынхалитӏ, йхӏрыхъвмаритӏ, анкъвакъвраква акӏвхӏыршитӏ, ларпш рихӏырцитӏ. Апахь хъвмарраква рпны топасрала, нагӏвагӏврала зыгвква зырчӏваз асабиква мачӏкӏ йгӏапсазтынгьи йащтагӏайуаш амш аджьащахъвараква йрызпшуан. Йымкӏчӏву арат ахвыцква абзазара йазгӏашыкъта, йхътӏу йцкьу ргвычкӏвынквала ауи йайгвыргъьауа йакӏвыргашатӏ алагерь апны ртшпсщараква. Уадыргӏвана, сентябрь 1, йызкьазу апхьара сквшы къару абгала йшджвыквырцӏахуаш апшта. Хъвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата хӏреспублика йаъан Трыкв йауу Лачвышв Зеки йгьи ауи йыгӏвзачва гӏвтрыквкӏ. Ауат амотоциклква йрыквчӏвата Стамбул йгӏатыцӏын Кавказ амотоциклква йрыквчӏвата йгӏамырдара ргвалата Нальчикгьи йгӏашӏастӏ, уадыргӏвана Черкесск, Адыгея, Апсны йаъан. Абазашта апны Лачвышв Зеки йгьи ауи йыгӏвзачва йрынйатӏ, йдрысастӏ абаза жвлара мгӏвайсра аунашвачпагӏв Къванча Умар йгьи Россияла гӏатгара зму аспорт амастер, асквш 2004 Олимп хъвмарраква рпризер Храча Мурат. Трыкв йбзазауа хӏайщчваква йрыуа заджву Лачвышв Зеки Абазашта йапхъахауата дгӏайтӏ йгьи араъа апны йъадзаныз азаман мачӏызтынгьи тшытракӏ йыгӏвзачвагьи йаргьи йсасырнысгьи Черкесск гӏамырдарнысгьи йахадзатӏ. Абаза жвлара мгӏвайсра аунашвачпагӏв Къванча Умар асасчва йунагӏвагьи йрайгватӏ, ачарта апны абаза рызкъква ддрыфтӏ, Абаза жвлара адкӏылара аофис апны йдрайгватӏ, йайчважватӏ, асогӏаква, амшӏы йгӏалху асахӏат, абаза баракъ рквнадыргатӏ. Ари абара абаза баракъ йанупӏ, абара аԥсыуа баракъ ҳа ҳазакыпӏ. Уаргьы Ҭырқәтәыла уааит, ҳашьа, абари аблим аҟны икнуҳәошт, уаԥшуашт, Абазашҭеи Аԥсны ишыҟоу, Ҭырқәтәылагьы иҟоу ҳаишьцәақәагьы шәҳабит, ианакәызлакгьы шәҳазԥшит, ҳшәазԥшит. Даара иҭабуп. Ара Абазашҭа шәааиуаш, шәыԥсадгьыл ишәбуш, ҳаишьцәа зымҩаӡугьы салам ду ирыҭ. Дюздже уаоуп, да? Ақыҭа Дюздже иауп. Шьарда иоума абазақәа уа? Ҭырқәтәыла. Ҭырқәтәыла аԥсуара бзианы иаоуп, Дюздже, Адапазары, Ақебзе, сара даара сгәы иахәоит Ақебзе, сара изыҳәа, аԥсуара изыҳәа даара ибзианы, даара ибзиоуп. Даара бзианы сгәы иахәо сеишьа аԥсуа иаоуп, избар исҭахуп. Даара идуны салам исҳәоит. Истамбул саоуп, аха сгәы аԥсара Аԥсны иаоуп. Аԥсны зегьы аԥсуа сара изыҳәа сеишьоуп. Аӡәы проблем иаазар, Истамбул даауеит, ала изыҳәа апроблем иаазар, сара даара ибзианы иаасоуеит, иаар, сара йызегьы сгвы йагӏвхӏваны йгӏасоуитӏ. Трыкв йгӏатыцӏта мотоциклла Кавказ гӏамыздауа арат ачкӏвынчва Абазашта йъадзаныз азаман мачӏызтынгьи алахӏвараква рщардата йалкӏгӏата Лачвышв Зеки мгӏва йыквылхтӏ, архьарат ашӏыпӏаквагьи гӏамырдырныс, ргвалаква дырхъйарныс. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра лхӏыргитӏ, аканал швыбрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 32 йпхуштӏ, ацха апхара градус 20 йнадзуштӏ, апша аласыра секундкӏ ауадзала 18 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ, ацха апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауадзала апша аласыра 19 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ, ацха апхара 19 градускӏ, апша аласыра секундкӏ ауадзала 18 метракӏ йнадзуштӏ.